9 i om a le Lai Siangtho lem in ah Paikhiatna, i kam in ah Pusuahna a lian 2 a neu 9, a lian 2 a neu 9na. Faro tanu in ama kiangah, "Hih naupang la inla, kei a dingin hong khoisak in, na thaman kong pia ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin nupi in naupang la-in a khoi hi. Khat vei sim lai ni. Paikhiatna a lian 2 a neu 9. Faro tanu in ama kiangah, "Hih naupang la inla, kei a dingin hong khoisak in, na thaman kong pia ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin nupi in naupang la-in a khoi hi. I simkhiat kammal, ei nute zongin hih tenga naupang a pantah mimal kim a dingin ah a telsiam a nuntak dingin Topa'n thupha pia hen. Nakpi takin a lungdam ing cih a masa in gen nuam ing. Tuni hih bang hun pha ka ngah tak ciangin ah ka lung nakpi takin dam hi. Meeting nungkha CC meeting ah pulak in ah Sunday school nipi om thei leh cih tawh kisai in ah kigen in ah, a ni lian kitel nai lo ahih manin ah ci-in ah, ahi zongin ah Sunday school te kipia ding hi hun khempeuh kici hi. Tua teng khit tak ciangin ah pulpit committee ten pulpit te hong gel tak ciangin ah, hun hong gel tak ciangin ah, tu kha nipi tawpna 27 ni pen kei ni tawh, kei thuhilh ni ding tawh na kituak citciat ahih manin nakpi takin lungdam ing. Kei ngaihsutna mawkmawk hi leh tuni pen Sunday school ni ahih tak ciangin ah Sunday school director pi ahi Sia Lian Khai in hun hong zang thei leh hoih pen kha tam maw ci-in ka ngaihsut hi in ah, ahi zongin ah pulpit lam panin a gelna tawh kizui in ah kei hun pha hong pia kha uh ahih manin ah nakpi takin ah angtang in ah zong ka na sang pah hi cih a masa in ah hong gen nuam ing. Tuni in ah naupangte zong tel lo kha mai ding, naupang zong om ahih tak ciang ci-in ngaihsun in ah, eimah kamzang in ah pau ning ci-in ah ngaihsun. Ahi zongin ah ka deihna ahi zongin ah kilehbulh khawng a suah khak ding lau zaw ka hih manin ah, ahi thei bangin ah Tedim pau mah in hong pau in ah, nu le pate in na tun uh ciang naute kiangah nong gensak theih nadingin ah zong nu le pate tungah hong cial nuam lai ing. Den in ah naupangte i zongin ah, kha a gol zaw deuhte i zongin ah, i nungakte i zongin hong lam tak ciang i zongin ah, naupangte hong lam laitak in ah bang phawk ka hiam cih leh, kei hih laitak ah dingin naupangte kigual diudiu in ah lam hi. Kei ka siam pen khat a maw ci-in ka lungsim sung ngaihsun in ah, mipite kong et tak ciangin ah nu le pate kuaman kei hong en vet lo hi. Kuaman hong en mahmah lo in ah, a ta tek mah uh en teng tak hi. Ka gei a kua ding ken thei lo hi. Ahi zongin ah a nu mit a pa mit ka et tak ciang ka gei a a ding naupang pen kithei hi cih pen phawksak nuam ing. Bang hang hiam cih leh i tate bangzah ta in manpha hiam? Bangzah ta it ta zen i hiam? Kei ta a siam pen tam, kei ta a thumang tam ci-in ah ei ta mah ki-en ciat hi. Hoih kisa pen zong siam kisa pen mah hi ei ta mah. I lungkim in ah, aw ka tanu ka tapa ci-in ah ei mah ki-angtang hi. Lai Siangtho hong kammal ci uh in ah Paunak a lian 20 a neu 11na sungah hong ci uh hi. Naupangte nangawn mi citak mi hoih ahihna a gamtatna panun kimukhia thei hi ci-in ah na kigen hi. Naupangte nangawn a gamtatna panun a kimukhia thei ahihna bang bo. Tunin na et ciuciau na nau na tate uh hong lam keukeu ciang, aw ka tapa Sunday school ah ahi cici khat ahi ve maw? A lam keukeu khat a thumang, a sianu siapa thu a mang keukeu khat ka tanu ka tapa hi zen a maw ci-in no zong lungdam hi uh teh. A gamtatna pan hong kilangkhia hi. Tunin a Sunday school nipi i neihna tungtawnin i naupangte nisim ahih leh zong nipi nisim Lai Siangtho cin la hong sa uh hi. I lungdam mahmah hi. Ahi zongin tuni a diakin amaute hun i piak tak ciangin ah tampi tak amaute hong pau in hong kihel thei manin ah eite in tampi mu in ah i tate hangin ah angtang in ah i lungdam hi. I nu le pate tuni kong et tak ciang i mai zong tai in ah i tate, i sung pan a hong piak i tate, i zong i naute hangin ah i lungdam i nuih mai hi cih pen hong mu ka hih man lungdam ing cih a masa in hong gen nuam ing. Tuni in ah ka Lai Siangtho dena kong sim mah bangin ah i kikupkhop dingin ah a thubulphuh in ah hih naungek la inla hong kepsak in ci. Hih nausen la in hong opsak tan ci-in eima kam in hong gen hi. Hih lai thu i kikup dingin i ngaihsut tak ciang ah Mosi thu hi cih pen a neu a lianin i theih thu khat na hi hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sung thu ahi zongin ah tam pai ding ka ngaihsun kei zaw a. Tuni zong naupang tamzaw ahih manin om ahih manin ah thu saupi zong gen ding kong ngaihsun kei hi. Nipi sang Sunday Church School bang hangin a piang hiam? Bang hangin a Sunday Church School kici hiam cih thu tawmno khat hong pianna thu a masa in hong gen nuam ing. England gam ah om ahi Gloucester khua ah Robert Raikes a kici mipa khat in a pa, ama pa ahi laikhek a siam mahmah mi khat hi ci. Laikhek siam mahmah bek tha tu hun bangin a kuan tuta tawh hi lo khat hi. Laikhek ngiatngiat in a om a pa hi in a, aman a pan tua nasep kawmin a tadinsa sungah, tadinsa ah auditor zong na sem kawm hi ci a pan. Tua ahih manin a pa nasep dungzui in a tapa ahi Robert Raikes a khantoh tak ciangin a pa nasep zui to in a tua munah a pan a sepsa ahi laikhekte zong, tadinsa nasepte zong in a aman hong semto suak hi ci. Semsem in a tua bangin a nuamsa in om hi ci. Lai a ding a tua bang a om tak ciangin a khatvei thu ngaihsun kha hi ci. Leitungah bang hangin a thong in om i hi hiam? Thong sungah mite om ahi hiam ci-in a ngaihsun kha hi ci. Bang hang thong om? Thong sungah mite bang hangin a hih bangin a suakta het loin a inn khan suk a zing a mial sungah om bikbek uh hiam ci ngaihsun hi ci. Tua ahih manin a lungnuam lo ahih manin a thong inn ah pai in a thongkia mite a dot tak ciangin a tamzaw in bang dawnna dot dawng hiam cih leh, ka man luat man un, na ka sep ding a om loh luat manin a ahi ci hi ung, ka gamtat uh a sia kha hi ci-in a dawng pen tamzaw hi ci. Tua teng ngaihsun in a, aw, tua bang hi leh thong inn sungah pai in a thongkia mite thu genpih ning ci-in ngaihsun masa hi ci. Ahi zongin a thong inn sungah a pai tak ciangin a tua bang a gen pen a mite lian zo gol zo ahih tak ciangin a thong inn ah a pai tak ciang amaute zong a kikhel nop uh hang thong sung bek mah ahih manin a nakpi takin a ama ngaihsut zah in muibun zo lo hi ci. Tua ahih manin a bang ngaihsun kik leuleu hiam cih leh, hih bangin a thongkia mi a om loh nadingin a, ahi zongin a tam loh nadingin bang a hih leh hoih ding hiam a cih tak ciang a ngaihsut tak ciangin a naupangte pantah le hoih pen ding hi ci-in a ngaihsun hi ci. Tua a ngaihsutna tungtawnin a amah zong hanciam toto in a 1783 kum tak ciangin a a ngaihsutna bangin a hong tangtungsak hi ci. Naupangte a man tam lua mahmah, England gam sungah zong a vakvai pilna zong lo a, a om tam lua mahmah, tua hun khawng a khangto nai lo ahih manin amau zong tam lua mahmah ahih manin tua teng khempeuh kaikhawm in a tua Gloucester khua mah ah lai a kilhna pim a kibawlna seh-yung ah puak hi ci. Naupang a kici khempeuh semsak tengteng in a sun thapai in a semsak in, ahi zongin Nipi ni pen siangthosak nuam ahih manin Nipi ni pen tawlngasak in a Nipi ni tua bang omsak hi ci. Ahi zongin Nipi ni a tawlngaksak tak ciangin a naupangte nuamsa lua mahmah leuleu ahih manin a lamdung tengah la hoih lote sa in vak thap in a om in a amaute hun awng ngah ni ci-in nuamsa mahmah uh hi ci. Tua bang a muh leuleu tak ciangin a hih peuhmah pen piang lo hi. Nipi ni pen amau ading Nipi siangtho penpen ni, biakinn ah a pai ni ding uh hi lo ahi hiam, Pasian min a phat ni ding uh hi lo ahi hiam cih ngaihsun kik ahih manin a nupi pilna nei khat sam in a cial in a pilna sinsak hi ci. Naupangte pilna sinsak in a amaute in tua sungah a masa penpen in a amaute a pai uh tak ciang bang deih hiam cih tak ciangin a tua munah nambat khatna ah amau an thukhun khatna bawl in a pumpi siangthosak ding ci hi. Sunday school a pai uh tak ciang maw, Nipi ni a pai uh tak ciangin a pumpi uh siangthosak ding. Ei tuni patangte maiphiat lo pai kua i om, i khut i lam tu. Maiphiat ngawl lai nute nung thong in kikhawm tu ci a pai palang i om. Om ngawl ha. Tua mah hi Robert Raikes a thukhun ahi pumpi siangthosakna maw, ei tuni a zui zote hi hang, nambat khatna lungdam hang. Nambat nihna, biakinn a pai uh teh a lungsim siangthosak hi ci. Tun ka lawmte tua in nung ni piang cih vial, ka peng hong suih vial ha, tuni ken sui kik tuk hi, ciang hong pai i om kha hiam maw? Naupangte tua bang ci lo in a, i lungsim siangtho takin a naupangte pai ding thupi sak hi ci. Tua ciang nambat thumna bang thukhun bawl lai hiam cih leh, kamsia le kikona kam ahi zongin a, ahi lo lo ahi zongin a kiciamna kamte zangsak lo hi ci. Kiciam cih tak ciang a, kei nong tua ci, ken tua ci vet ngawl ki, ka cih tak mah le si tuk hi. Ahi na, kiciamna kam maw? Si tu ci, nang tu laitak si ding hi le cin ut tuan lo ding hi ve mate. Tua hi tak ciangin ah tua bang kiciamna kamte zang lo ding cih pen a man ah thukhun bawl ngiat hi ci. Naupangte Sunday school hong pai tak ciang a masa pumpi siangtho sak ding, nihna ah lungsim siangtho sak ding, thumna ah vai ta lian. Na he? Thumna ah kiciam lo ding maw? I lawmte kung khawng kiciam lo ding, kei tua ci hi ci vanvan lo ding maw? A thu hoih penpen tawh kalsuan ding hi ci. Tua hi tak ciangin ah bang teng sinsak hiam ci leuleu hiam ci leh lai-at dan sinsak hi ci. Ei tu Lai Siangtho khawng ei zong ki-atsak, hih lai bang ei kam zong kisin lo ci ni maw, ei pau zong kisin lo, hi tak ciangin ah Lai Siangtho Sunday school ah i hih theih bangbang tawh Lai Siangtho at ei zong na kisin, lai-at dan kisinsak hi ci, nambat khatna. Nambat nihna ah lai sim theih nading kisinsak hi ci. A at thei ciang le bek hi lo in ah sim dan zong kisinsak hi ci. A thumna bang hiam cih leh tuiphumna thu teltakin gen hi ci. Hih tuiphumna thu teltak gen a cih tak ciang i pawlpi in, tuiphum pawlpi in vangam hong tun lo kha mah ding hi. Himah leh i neih ahi Jesu hangin a tung ding i hihna thu pen phawksan peuhmah hi. Tukum i Vice President hi Pa Lian Do Gang Do in ah meeting khawng ciang hong gen thei hi. Tuiphum i ut luat man, i tuiphum let thu let guipite i deih luat man in ah hih tuiphum pawlpi a kikalsuan, a kiphuankhia hi cih kammal zang thei zel hi. Mansa hi. Ei zong kalsuan buang in ah i tuiphum pawlpi deih leh vangam nak hong tun kei luat. Tuni in zong ei teng hi leh si ding, si lian ding leh a tung lo zong tampi tak ki-om ding hi. Tuiphum pawlpi i hih man a a tung lo cih zong hi tuan lo hi hang. Tuiphum pawlpi i hih man a a tungte zong a tung hi tuan lo a, Jesu Honpa Gumpa i neih man a a tung i hih lamte i naupangte tungah genkhia in ah hih tuiphum i upna thu zong hoihtakin i gen mai ding thupi sa ing. Pawlpi tuamtuam i et tak ciang Seventh Day te, SDA te zongin RC te ahih leh a upna uh ngat deuh, limlet deuh hi ci i ciapteh khat hi. Mani amaute bang hang hiam cih leh a neu a kipan amaute limtakin kipan ta in amau upna tawh kizui in ah paipih setset to uh ahih manin amau pawlpi dang a zuat ding uh haksa sa hi. Ei tuni in ah ei tuiphumte i pawlpi khatpeuh taisan ziau, khatpeuh pai ziau thei, a tamzaw kipaikhia ziau thei. Bang hang ahi kha tam i cih tak ciangin ah i pawlpi thulet guipi, Jesu nei mah hang ahi zongin i thulet guipi i tel loh luat manin ah i paikhial khakna, a paikhial mun dang i zuat hangin zong hell gam tung pah kei lo ni, man lua hi. Ahi zongin ah i thulet guipi tel hi peuh lehang i tuiphum i itna pen kip ding hi cih pen mukhia hi. Tua ahih manin ah sia siamahte zong nu le pa ei tuiphum a om mite in i tate i tuiphum hi thute zong i hilh ding pen nakpi takin a thupitna hi lai mun ah mu hi. Robert Ryan in gen ngiat hi. Tuiphumna thu zong hoih takin a gen hi ci-in ah a laisimna sung pan a gen hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Tua bek tham lo in ah dotna dawnna kamte zong gen hi, dong hi ci hi. Lai i cih tak ciangin ah Sunday school ah lai kiphi zel, lai huan zel, tua munte zong a thupi mahmah, amau a ding a thupi mahmah khat hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. 1830 kum tak ciangin ah sang vekpi England gam sungah 6000 val bang pha ta hi ci. Topa'n gualzawhpih in ah tua zah bang pha bek tham lo in ah naupang teng 40 bang pha hi ci. Khang semsem kua hun tak ciang naupang tam ci tang tam ta. Sunday school ah a pai mi uh tam ta ahih manin nuamsa uh ahih manin hong khangto semsem hi ci. Tua ciangin ah hong ngaihsun lai in ah Robert Ryan in hih Sunday school pen pawlpi tawh a kizom Sunday school ahih manin ah church school, Sunday church school ci leng hoih ding hi. Pawlpi tawh kizom ahih manin ah ci-in ah tua panin ah pawlpi tawh kizom ni, Nipi ni-in kizang thei in ah tua panin ah Sunday church school hong piangkhia hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Leitung a beisa kum tampi lai mun ah a omsa Sunday school hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Eite phottawm zawh ding zong hi lo hi. Ahi zongin ah tuni i naute hong lam keukeu, Pasian thu nungta hong cih keukeuna thu un ah a beisa kum bangzah hiam aw lai khat in ah mite in a na hanciamna thupi a sakna uh hangin tuni in eite in a gah a mu hi hang cih pen hong gen nuam ing. Tua ciangin ah tuni hih lai mun Kawlgam hi mah ta kei leh, hi mah ta se kei leh, Kawlgam bup ah tuni in ah Sunday Church School Nipi pen a kibawl ni na hi hi. ei zong kituak khasak ih manin ah ka lungdam. Ina hih Sunday school, church school Kawlgam ah hong pianna i ngaihsut leuleu tak ciangin ah a beisa zatsan nipi en bawl hi hang. MBC ten a kibawl mah zui in zatsan nipi hih lai mun mah kibawl hi. Judson te nupa, Adoniram Judson le a zi Ann Judson in Kawlgam ah Pasian thu nungta hong gen tak ciangun ah a zi Ann Judson in Pasian thu nungta hih Sunday school hong phuankhia hi ci. Tua lai munah nidang tanglai ei Khamtung ah pastor a sem pastor khat in a diary bu sungah a din ah Ann Judson in hong pattahna hangin a Sunday school na kah kha hi ci-in a kigelhna kimu hi ci. Tua lai mun pan ei Kawlgam ah Sunday school pen a na om hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Nidangin ahih leh June kha nipi nihna kibawl hi ci. Ahi zongin ah kum hong cin toh ciangin ah 1995 tak ciangin ah Kawlgam ah September kha nipi tawpna penpen ta pen Sunday school nipi ni ding kiciamteh hi ci-in ah Kawlgam kiciapteh, Kawlgam ah Sunday school nipi a kiciaptehna thu a tomno in tua pen hi. Ina i nuntakna ahi zongin ah tuni in eite i bawl i naupangte, i khangnote ahi zongin ah a neu pen pan a lian pen dong tuni amaute pau in kihel in ah nuam a sakna un ah eite hanciamna zong hi kei ahi zong pawlpi in phaltak a i piakna a beisa thute lungngai kik in Jesu Pasian in ah hong gelsakna naupangte in vangam a lungsimte uh vangam bang hi cihnate i thupitsaknate in tuni i bawl thute in ei hong panta i sangmangte hang ahi zongin nidang lai pekin mipil misiamte amau gelnate naupangte a vakvai om lo le a gelnate ahi zongin i muhkhiatnate lungngai kik in i tate eite in zong bangzah in panta ding hiam cih i kiphawk masaksak nuam hi. Lai Siangtho sung thu tawmcik pai nuam hi. Nana ka cih mah banah lah pian, Paikhiatna lian 2 a neu 9na sungah Pharaoh tanu in ah Mosi nu kiangah a na gen ahi hi. Hih naupang la in la hong kepsak in ci hi. Tu-in ah Pharaoh tanu in a ci hisak kei ni eite in. Pasian in ah hih nu le pate tungah hih nauno, hih naungek la in la hong kepsak in hong ci-in ahi gige hi. Tuni-in ah Pasian in hong kepsak laitakin ah kem a hong sawl laitakin en koi bang kem hiam cih tawm i kipsuk ding deih ing. Mosi nu in a tapa la in kem in thaman ngah hi. A naupang la in a inn ah kem in bangci kep hiam i cih tak ciangin ah Lai Siangtho sungah zong kimu sitset hi. Pharaoh tanu ading muisa tami ding hi khin. Ahi zong a nu in kem kha ahih manin a nungta Pasian thu na hilh hi a masa in ah. Aman a gam le a lei a it nading na zong hilh hi cih pen kimu khe thei hi. Naupangte ahi zongin ah hilh zia, pattah zia, nau bel nei nai lo hi mah leng. Kei tumtakin maw ka theih khak cinin ah, a beisa ka nasepna tungtawnin cinin ah, i pattah zia ding tuni naupangte sang nu le pate nakpi takin thupi hang cih pen zong gen nuam lai ing. En nau i neih tak ciang, kum bangzah, kha bangzah ciang i pantah kha leh i tate nute dotna nei hi maw? Chairman, secretary pa dong ni. A suah poh ciang. A suah poh ciang lungdam ei. Pawlpi pa. Lam a pai thei tu nai ciang a lam pai sin kha. Ta ciang pan ta maw, lungdam. Nupite lam pan. Nino, ci tawng ei. Bang hun teh. I ngil sung i pai pan, i pan. Pan ta to. I pai lim pan maw. Lungdam. Ci tawng in a tampi lungdam cinin maw. Man hi. A tamzaw ahi zongin ah, a tamzaw laibu ko zong om kha mai in teh i simna zong om ding cinin maw. Innkuan tentan piakna tawh kisai in ah hi leh i gil sungah kha 3 a phak pan kipanin ah i nau kipantah thei hi ci hi. Thupha piapia ding mate, hong thumang in ci ding mai na. Ahi zongin ah, hong bel hoih in, ahi zong tua ci-in pantah to thei hi hang cih pen i phawk ding. En a gol ciang, i pattah hang kikhel zawh loh ciang, ei heh zaw lai mate nu le pate. Lawm lawm bang hang ka thumang lo ci pong maw. A taktak i gil sungah om pan. Zingsang pan kipan. Kei bang tuni bang thu ngen, biakinn kikhawm. Thu mang in aw, ahi zong mate, a mel a kimu lo ahi a. Thu mang in aw, biakinn sungah, biak la sa ding hi maw, Pasian thu ngai ding, ahi zong ci thei. Amau na thei, hi le lai mate nu naupang ahi hang. Tua pen amau koi ci hong khanto uh ciang, nipi ni cih pen a luluang tel ding uh. Ahi na, ei gen zong a kul lo phial zah dong a, kha 3 pan i pattah, ahi zong, a neu pan i pattah, Pasian kiang zong i nget hi ven, mate i tate, ahi tak ciang uh thumang ding hi cih pen, kha 3 pan kipattah thei hi cih leitung mipil pen, ahi zong in a, a genna bawh, a genna bawh maw, tua hi cih pen phawk ding thupi hi. Tua sungah, i pattahna sungah a thupi na nam thum deih ing. Inn sungah nambat khatna ah a cian phet lo ding mate, ngongtat lo ding pen thupi sa ing nu le pate. Na tate mai na nupa uh nei zongin, na tate na hilh zia ei zongin na ngongtat khak peuhmah le na gamtat khak peuhmah le na tate in tua zui lian ding hi cih pen phawk ding thupi hi. Ei nu le pate in thei lo kha mate, i tate mai-ah peuh ah kihan lawlaw ei zongin, i cite ei zongin, i tate ei zongin a kisuih kha ei zongin a bang lo khat kihih kha thei. Hih gam ahih leh tampi tak hoih cin in a, tintan ka piak bang uh ciang tampi tak haksa sa uh hi amau tua pen. Ngongtat lo ding cih tua baih lo hi sia mah hong ci uh hi. Bang hang hiam cih sun thapai lo kuan a ki-om in a inn tun ciang an minsan a om kei leh na kiheh mahmah hi. Tua hi tak ciang beel kisui ngam lel hi ci. Man lua hi mate. Amau ding man lua ei tua bang luat cin hi maw. Ei ai leh nasem mang i vekin nasem tengteng hi lel a. Zi le ta kisai ne pasal kisai nawn lo teng nasem siat. I tak ciang gim tek tua mun a zong khat veivei zong i lungsim a sin sawm hun zong om thei. Tua munah i tate mai peuhmah i ngongtat khak lo ding thupi hi cih pen phawksak nuam ing. I ngongtat khak pha le i tate hong zui hamtang hi. Nupa innkuan sung khat na zong ngongtatna i cih pen innkuan tamte sungah a tamzaw ding i batsak khak le na hi lo zaw in a nupa kop khat khawng bek a omte sungah ngongtatna pen tamzaw thei hi ci-in a tamzaw muhna hi. Ka cihnopna bang hiam cih leh nupa khat bek a om kitawng hen aw. Kuan phelh ding a phelh ding om nawn lo hi na. Tua hi tak ciang a zi bang ci ding tai ding maw, ahih kei leh a zi Pasian thu om lo khawng leh sihzan ne ding maw, ahih kei leh pasal tua bang a hi lo gamta zaw thei. Innkuan tamte le mote a om khawmte bang hangin a ngongtat lo zaw hiam i cih tak ciang a hehna uh a tam hangin a a monu a tai sawm laitakin a pasal man uh om laitakin a teeknu in ka tanu aw, ka tapa hong telsiamsak in. Ahi ci hi thungetna tawh panpih in ci leh aman mang thei lai in a hoih zaw lai hi ci leh na kigen hi. I cihnopna ah innkuan sung ngongtat het loh ding. I tate i ngongtatna hangin a nu nei lo pa nei lo a suak pawlkhat zong na om thei ahih manin tua munah i ngongtat khak loh ding thupi hi. Nambat nihna bang deih ka hiam cih leh i tate i tanute i pattahna ah i litlu suh mate i awlmawh khak loh khak ding pen thu phawksak nuam ing. I tate tawh phawk kha lo, pawlkhat in ka ta koi a om cih nangawn a phawk lo tampi om thei hi. Inn lam bang ci zel lehang phawk lo in a, a ta koi a om, lo kuan tung, amau an ne a gilvah a ta na om nai lo, i ta a tawm a lup ding peuhmah ciang a ta koi om cin phawk pan. Sia Thawng No i a kammal sungah a gen mah bang tanu taimang, tapa taimangte ahih leh gilkial sa ciah in a, tanu taimangte bang ci gilvah sa ciah thei hi ci. I cih na i tate i kan loh luat man, a neu a i kan loh luat man tua bang zong hi thei hi. I tanute peuh hong ciah loh khak tak ciang thugen siamte in i akpi mang khat, i akpi ni khat hong ciah kei leh zong in buai hi hang. I tanu ni khat hong ciah kei leh buai nai lo lai hi hang ci hi. Mate nu le pate, i tate i awlmawh kei kha hiam, i litlu suh kha hiam, i tate don ding hi hang. Koi lai munah na tanu na tapa om hiam? Tun biakinn sungah om hiam? En cik lecin na tanu na tapa na om ding hi. Na lungnuam hithiat mahmah ding hi na tanu na tapa. Hoih ing pha ing ka cihna hi lo hi. Inn lamah hih bangin a Sunday school nipi khawng bang a tun phadeuh tak ciang buai mahmah ka hih man ka hih theih zen ma bangin Sunday school naupangte khawng hilh, tua teng man khit ciang sia sia mah teng pia zat lak ding khawng kisim in a, tua bang om in a, zan 12 nai 1 ah ka ciah hun. inn tampi tak om hi. Tu bang Sunday school nipi hun ahi zongin ah pate ni, nute ni cih special Sunday om tak ciang. Ahi zongin 12 nai 1 ka ciah zong ka nu le ka pa pen lungnuam takin na ihmu le hi. Bang hang hiam cih leh biakinn ah ka tanu om ding hi cih pen tel lo mahmah le lun ciang ka nu le ka pa ihmu nang tuan lo hi. Ka cih nopna eite zong tuni-in ah i tanu i tapate a vahna i tel ngiat ding, i phawk khak ding, tua pen thupi sa ing. A vah le zong biakinn a pai le zong na lungnuamsak in, thu ngetsak in, a paina a ciahna ah na lung hong nuam zaw ding hi. Nambat thumna bang gen nuam ka hiam cih leh pantah hial ken. Luaima suak na piuh mu ne, luaima suak piuh mu cin maw? Hih khial kha ken, pantah khial ken. Na tanu, na tapa, hih lai munah a tamzaw ei adingin a thupi pen tam maw cin ngaihsun in. I tanu, i tapate, mi gam mi lei i tun tak ciang, mi pau mi ham hong theih ding deih in ah i lungdam hi. Hong theih uh tak ciang i lungdam hi. Ei sang zong Mangpau siam zaw hi. Tel zaw hi, mun khat i pai ciang ei sang zang zaw thei ta hi a, lungdam huai hi, nakpi takin lungdam huai hi. Ahi zongin i gam i lei ahi, i pianna khua, i pianna kampaute mah i pausak kha lai hiam, i telsak kha lai hiam? Pau kician men lo khatin i pausak kha kha leh, inn lamah a pi le pute in a hoh tak ciang na sa mahmah kha ding uh hi. Ka tu ka tate tawh kei kiho thei nawn lo maw, ahi zongin a zong ci kha thei ding hi. Nu le pate in i tate phat lo ding ci keng. I phat tak ciang i phat siam ding thupi sa mahmah ing. Ka tanu, ka tapa, pil lua teh, cim lua teh, man lua hi. Ahi zong a zakna, ka tapa nang tawh lo in ah, nang Mangpau siam zaw, ko bangmah thei ngaw, ahi zong in ah, cih ding kisam tuan lo hi. Nang theih zah na tapa in thei nai lo ding hi teh hi. Na tanu in thei tuan nai lo ding hi. Nang a nu a pa a pil pen a siam pen hi teh. Lamlak ding pa, lamlak pi ding nu hi teh. Mangpau, Mangla i siam lo hang hih lai munah haksatna tampi om hi. Na tapa a siam zawk mun zong om ding hi. Ahi zongin ah nang na siam kei zawk leh a nge tuan kei in, na tapa mai-ah kiniam koih tuan kei in. Nu le pa na hihna taktakin ding lel in, ka tapa aw, bang hangin ken Mangpau thei lo ka hiam? Ken na neu lai-in sin kha lo hi, tua hang hi. Hoih takin le sinpiah ding uh thupi sa ing. Pawlkhatte in sinpiah man lo i hih manin i tate in ei peuh a hai lomlom hong sa in, Mangpau a thei vet lo peuh hong sa in, hong neu uh, amau ei hangin a mai peuh na zum kha thei hi. Hi lo hi, tate aw, tuni naupang note hih lai mun na tun uh na nu le na pa uh hang hi cih pen naupangte zong i phawk ding thupi hi. Naupangte in ei i nu le pa hang hi teng tungin, i nu le pa in a gil sungah hong pai in, hong suakin amaute hang ei hih lai mun tungin mi pau mi hamte i siam laitak i nu le pa in a theih kei leh daipih ngam mawh lo ding hi hang. Ka nu le ka pa hi angtang takin ah ei naupangte i cih ngam ding thupi hi. Na nu le na pa hangin angtang in, na pil le na pa a pil man, na nu a pil man na pil hi teh cih pen i phawk ding thupi hi. I nu le pate in zong ka tanu ka tapa pil le kei ka pil man ka siam man hi cih pen i phawk ding thupi hi. Na pattah khialh ngeingei le tuni-in ah na tanu na tapa hong hai ding. Mi hong hai ka cih ciangin ah a phengvak cih hi keng maw? Mi lakah omdan ei zong siam lo kha ding hi. I Kawlgam yincim uh pen tampi tak a hoih zong om hi. I lak theih ding thupi sa ing. Hih lai omdan zong a hoih tampi om hi. I lak theih ding nu le pate in thupi sa ing. Na tapa nisimin a Lai Siangtho sim in Sunday school hong ciah tak ciang, ka tapa tuni na sin hiam, bang sin na hiam cih i dong kha hiam nu le pate? Sunday school ah bang sin cih bek i dong kha hiam? Na dot kei leh na tapa nuamsa lua lel ding ahih manin a Lai Siangtho nangawn hong thei lo ding hi. Hih sin ing nu aw pa aw ci ding a, mai nipi tak ciang hih ka ngah kei a leh ka siate ngah kei hong ci zo hi a cih nak leh simpih pah lel in a hun pia in. Na tanu na tapate ka lai nipi ni zingsang Sunday school pai ding ciang, nu ka Sunday school laibu koi ah om cih pan ding hi lo in ah, amah le amah Sunday school laibu tawh nipi ni kikhawm ding a pai ding pen a thupi pen hi cih pen i nu le pate i phawk ding thupi sa ing. Lai Siangtho Mate lian 7 a neu 14 pan 15 sungah, sehnel tungah kilam inn le suang tungah inn kilam tawh na kigenteh in ah, Suang tungah inn kilam bang a kip a kho ding i tate i deih leh ei nu le pate in tuni-in ah ma i pan ding thupi hi. Late nambat 122 tang 1na sungah, amaute in kei tungah Topa inn ah hong pai ni hong cih uh ciang ka kipak hi ci. I tate in tuni-in ah Topa inn ah pai ni ci nu le pate in a zon uh tak ciang a kipak hiam, a lungdam hiam? A kipak theih, a lungdam theih nadingin ah ei nu le pate tavuan hi cih pen gen nuam lai hang. Topa Jesu Lai Siangtho thak en le hang, Thuciam Thak sungah Topa Jesu a lungsim le a pumpi, Luka lian 2 a neu 52na sungah a lungsim le a pumpi hong khang bek tham lo-in ah mite mai-ah maipha ngah semsem hi ci hi. Mite lungkimsak semsem hi ci lai hi. Naupang khat hangin ah i lungna kim mahmah hi. Sunday school bang i lut tak ciang i tate, i naute i et tak ciang hong thumang le i thu hong mang le i lungdam lua mahmah in ah ki-it ngaungau hi. A thumang lote zong it lo cihna hi tuan kei maw? It mahmah in ah kilungdam mahmah hi. Bang ut na hiam ci-in dong in ah i dot tak ciang tua ut ing, tua ut ing hong cih tak ciang kilungdam mahmah in ah thu kingetsak hi. Ka cih zel mah bangin ah, Tedim ah Sunday school sia sem in ah, 97 kum pan ka sep hi in ah, tua sungah kong pai ma khat mah in ah ka sep ahi tan 10 gual pen silh kha hi. Tan 10 gual pen haksa ci ding hiam, amau a sawng a om ahih tak ciang amau man hun tawh kizui in ah hilh in ah, tua sungah sang naupang li nei hi. Li ka neihna sung pasal khat le numei thum nei in ah amaute thu dong thei zel hi. Bang ut na hi vuam ci-in ah dong in ah amaute zong a ut uh hong gen hi. Hong ut uh hong genna tungtawn in ah tua kum tan 10 hong sai in hong thut tak ciangin ah a pasal pa tan 10 bata thum tawh hong gong thu in ah, numei khat bata nih tawh hong gong thu in, khat bata khat tawh khat pen a hong mawkmawk in hong gong uh hi. Ka lungna dam lua mahmah in ah, man in ah tua ni zingsang lai, hong sai in thut en pen zingsang nai 6 ah ka paikhiat pen sun nai 10 te ciah zo pan hi. Ka lungdam lua mahmah ciang ka naute ka tate zah in ngaihsun in ah a inn va ban pan ah thu ngetsak hi. Amau zong nget cin hi. In tua lai mun ah a pasal pan nidang a hong gen engineer lam ut ing hong ci. Ahi zongin ah a mat hoih ding thei ka hih man bata thum, Manglai Tincia tawh, David tawh hong gong thu ahih man, a mat hoih ding thei ka hih man, na ut a leh na mat a hoih a leh sia wan lai lut mai ve ka cih leh, sia mah kei ut lo, engineer bek mah ut lo ka cih nopna a ut uh teng a thei ta. Lungdam huai, amau hih theihna, Pasian a ding kipiakna uh ahi zongin, a nu le pa pattahna ahi zongin ah gen in ah a lung uh dam mahmah hi. Thu ngetsak in ah amau ukna in a genna tungtawn zong nipi sim mah a phawk sim ahi zongin ah i hun ngah sim in ah thu kingetsak den. Lungdam kohna ni a neih uh tak ciangin zong gen hi uh, naupang no ahi uh hangin ah ka lungdam hi, angtang hi. Ka sia un nipi ni zingsang sim in ah ka ut uh hong dong in thu ngetsakna tungtawn ah hih bangin gualzawhna ngah hi ung ci-in a gen uh ciang ka lung nakpi takin dam hi. Kei sang Pasian zong lungdam zaw ding hi. Ka cih nopna tuni i pulak kammal naupang no khat i pulak. Na tanu na tapa tuni-in bang ut ci-in na dot tak ciang thei nai mel kei veng aw hong cih khang dahhuai kha ding hi. Na tanu na tapa theisak in, a ut theisak in, a utna tungtawnin amah hong hanciam kha ding hi. Hong lai hong hanciam ding hi. A muhna tungtawn zong hong hanciam ding hi. I neu lai-in mundang kipai man lo ahih manin, kipai zo lo ahih manin, ka nu'n Lai Siangtho boih a kipiak tak ciangin, Tedim ah TTC Lai Siangtho boih a kipiak tak ciangin, ka u tawh ka khut tuak uh hong lenin, Lawibawl pan gamla ahih manin, nyuk kipia den ahih manin Khuado sawngah hong kai-in ka nu'n boih lakna hong etpih hi. Hong etpih tak ciangin ah muhnopsa si leh ka lungsimah tua mun pan suak pan hi. Boih khat teitei ka lak mateng cih ngaihsun thei pan hi. Tedim a dinga tua boih a kipia pen tua bek hi mah hi. A kimu thei ka neu lai-in ka cihna maw. Tua hi tak ciangin ah ka muhna tungtawnin boih ka lak nopna om pan hi. Tuni-in ei gam khangto tak a tungte, i tate i pattahnate ah gam khangto hih zahta munah, a nopci gam munah i muhsak ding i tate tampi tak om hi. Tua hi tak ciang i hih theih zah in kalsuanpih ni, i tate musak ni, mite a pilte musak ni, a siamte musak ni. Mi gam khangtote i vaihawmnate zong mapang khawm in ah etsak ni, pai ni, kalsuan ni, musak ni. I tate in tua pan a lungsim uh a thei nai lo, ka ut a thei nai lo, na a ut a thei nai lo ten zong utna hong nei in ah, amaute ni khat ni tak ciang i pawlpi makai ding, i gam le i lei makai ding te i man in ah pantah siam ni ci-in ah zong gen nuam hang. Tua ahih manin ah tuni nu le pate ei zongin, naupangte ei zongin ah ka genna zong hi bialbual kha in cin, i lungsim sungah ciamteh ni in ah, Robert Rice i a genna mah bangin ah, a pattah mah bangin ah, tuni-in tampi tak a lang thum lakah nih bangin i zawhsa thute ahih manin, i pumpite siangthosak, i lungsimte siangthosak, kiciamna kamte zangsak het lo. Ahi zongin, tua bek hi lo in ah, i hilh kammalte in ah zong, nu le pa, ko Sunday school sia siamahte in ah hilh zong, nai lang sung khawng ahih manin ah ka hilhna uh kicing lo kha ding hi. Tua ban inn ah a cingpi a ompih hi. Nu le pate, na hilh un, na pantah un. I tuiphum zong itpih lel ni. Vangam tun ding ci pah ngam khang, ci pah nuam khang. Ahi zongin i up Jesu hangin tui a kiphumte i hih manin, i up tuiphumte zong len cip bikbek lel in, hoihtakin nu le pate i upsa i neu a kipan Sunday school te mah zong a pai ding uh lawp takin a pai ding a hanciamsak ni. Sunday school a kah lo minu mipa khat pawlpi sungah a i khantoh ciangin ah, ahi zong a khantoh tak ciang muibun zong tak lo thei kha ding hi. Tua ahih manin i pawlpi sung Sunday school nei i hih manin lungdam huai hi. Tua ahih ciangin ah hoihtakin pantah ni. Sunday school ah hong kha un, ka hih theih zo in ah ko ma panpih ding hi ung. Nu le pate inn ah zong na hilhpih un. Inn tun ciang bang sim na hi vuam bek cih nong dotsak un. Na tate hong mangngilhsak kei un, hong pattah khialhsak kei un. Tuni-in ah nu le pate in zong hong itsak ding, i pawlpi a ding tuni-in ah makai dingte hih naupang teng nei i hih manin ka lungdam a, ni khat ni tak ciang, tu zawh kum bang zah hiam maw khat tak ciang a gah mu in ah lungdamna khituite luang ta ding ahih manin, tua ni tak ciang Sunday school sia siamah zong hong tam ding, mi zong kitam ta ding ahih manin ka lungdam. Hih teng mah zong, amau teng mah zong sia siamah ding hi. Thu ngetsak den ni, mapang ni. I hihna bangbang ah mapang hi leng, tuni-in Kawlgam ah i sangmang Angel San Adoniram Zatsante hong patsaksa, hong hihsaksa hi. Hih Sunday school te mangngilh het loin, kum simin i neih zawh leh Kawlgam tawh kituak ta sese kei leh, eite in a hoih penpen ni khat mah mapang khawm ni. Thupisak ni, nipi nite mah zong, Sunday school nipite mah zong zang siam leng, i naupangte zong khantohna pi khat hi lo diam ci-in ah, i pawlpi mikim ahi zongin, ei nu le pa ahi zong, naupangte a neu pen pan a lian pen dongin ah, Mosi a neu a kipan a nu na pattahna hangin a gam le a lei a makaih zo le sal pan a suaktasak mipa a suah mah bangin, ei naupang note, nu le pate in Pasian in hih naupang lai-in hong kepsak in hong ci Pasian in, tuni-in na kepsak Pasian naupang, Pasian ta hi, nang ta hi lo hi. Na kepsak hi na tate, nang na koici pattah kha hiam? Hell gam tawh na tunpih kha hiam? Na tapa, na tanu vangam a tunpih dingin Topa in hong opsak hi, hong kemsak hi, na tapa, na tanu Topa in. Tua ahih manin na kepna na pantah khialh khak loh nadingin, ahi zong eite mimal kim nuntakna naupangte in zong i nu le i pa a kisalate ahi zongin, i zak thute ahi zongin, ciamteh in naupangte in kei naupang ka hi hang ci lo in ah, nuntakpih in ah, tuni in ah i pat ahi Sunday school nipi na ni sungah a kigen thute hoih takin ciamteh kiu in ah, ni khat ni tak ciang tu zawh kum khat khit ciang lian tektek ding, thu zong tel tektek ding ni tak ciang phawk semsem in ah, a nuntakpih kim a neu pen pan a lian pen dong Topa in hisak ta hen. Amen.